Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Tereng Langso, Joyram Teron arong amekar, Bormon Rongpi achor, Kareng Phangchopi, kesose kachelangji aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Kareng Phangchopi keso kelong kecheng ke asoni kesosi kelong kecheng. Aphi anke angbip along vanglot angtheksi ketheklong. Aphi anke keso amek nengdang bomlo, tebok terai pharmacy along dovai chonam bomsi pacho bomlo. Lapen aphi anke habit adovai keseng ta op bomlo. Bonta nonpu anta keme ponbom angthek avelang. Keso nangbat bom ongsi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen Borjan LAC MLA Doctor Numal Momin lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi atum aphan lapen kethe kiding atum anta hospital se kachelangji aphan nangrapdun vektha pusi asopi atum ahin pen choningri pon. Athe Kareng Phangchopi atum asomar so-arlo bangpho do, bangphli ke ahem chidun laplo. Akibisi inut lo charlidun bomlang. Sopinso inut ta ave. A-osa, asopi, adon arap atum do-an ta cherap chetodunlo. Bonta nonke thangta kejordet nang ason ave laplo. Lasi kesung thektik along nangcherapdun vektha pusi achor asomar atum kerap chohang pon. Jongsi komatne kerap pidunji pulote Google Pay number 9394455412, Samsing Rongpi. IFSC code AIRP0000001. News Desk Report, TK News. Amek nangtubom, nangtubom ta joksi non lapu-an ingjang, ingjang klak lo labangso amek abang ke. Te la kecho an pine cho-un ma cho-un-e? An abang ta, an kangtang abang ke cho-un-edetlo, an kangtang abang cho-un-edetlo, la alak, lasi chakri pen ekdom pasai nokrut pen nokrut pen lapsi. Alang pen pejunlo, lasi alang pejun sitame, alang kejun sitame alangliphan. La bip along abang ke vakplotlo pusi, pe pen den un her he lipun ke hala pa lang joi lo abang ke, an alang ta li un-edetlo. Te labangso keso pen nanglitum si chelang bomlo, labangso angbong pen komatne nangrapdun do ma kedamtang angbong? Itum labangso keso chelang ahut pen ma ke tak ta kerapdun abang avelang. Phli an dolo sitame alanglitum ta un-an pen cherap chetodunlo sitame keme angthek nelitum chetheklongledet apotsi la det keja atum aphan si nelitum choningri parpiklo, nelitum aphan nanghumri ikra labangso akeso aphan pederdepin pen nelitum aphan, thedung a-hospital lapen kethekser a-doctor along neli paklang pidam vektha lapen se nanglang pi vektha pusi nelitum kadokave nelitum la Joyram Teron arong isi a-member pen sitame nelitum choningri parpiklo det keja atum aphan lapen local MAC aphan sitame alangli sitame nangkahumri pen labangso keso aphan nangkelang pi vekji aphansi nelitum ning aklong pen alangliphan sitame choningri parpiklo. Pen neli rong ke Joyram Teron arong lo, neli bangso, KAT News a-ik atum aphan kechopha the abang ke lalo, neli pinu lo Kareng Phangchopi, alangli keso ke, kedamtang chuning, 2022 May achiklo pen lo alangli keso. Sitame nelitum, kobirat ar ke-op adovai ta, chelang ponbomlo lapen la tebok terai pharmacy along sitame nelitum lang ponbomlo, la tangka poisa kedo-an pen nelitum chelanglo sitame nonpu an ta keso abang akekom angthek nelitum theklonglepin lang apotsi nelitum ningduklo, lasi ning thelo, non abang ke kachiningri abang ke, CEM lo akehai Sar Ronghang asangho lapen apar sitame, Nilip MAC lo Sar Pobitro Rongpi aphan lapen nelitum aphan sitame chiningrilo, nelitum labangso keso aphan, thedung hospital along kacheponji ninghang sitame jakong avedetlo. Lasi, det kachari atum, kethe keding atum nelitum aphan nanglangpi ponvek tha lapen thedung a-pharmacy along an nangpale pira labangso keso nangrappi vek tha lapen nanglangpi vek tha pusi nanglitum aphan chiningrilo. Lokhimon karcho katalon along lake Kurusar Lokhon Ingti Hensek alangli bihek ako ahut penta Arnam ahirjume dobinong. Lasonsi ningkan 12 ra chiklo jon 72 arta nangkepleng ahut ke Lokhimon Arnam along pen hirjume lapen jakong long pamelo. Lasonsi Karbi atum ke amethang akuru kulak lapen jutang jubat nim rokom anta bang alongsi rimdun nang rongpo pu mathasi alangli Karbi aphan kanghon kerai GC pirthe nanghachelo. Lasonsi bihek ako ahut jothom nithom amekjang pen kibur ahut Lokhimon, Lokhimon, Lokhimon pu amen batai kethom antaramsi Lokhimon pu amen pen Lokhimon aron chelonglo. Lasi Thangthang niphai pho ke dhorom kachelong arni apotsi 1959 aningkan pen pining an ke 2023 an nanglesi pining ke ingdeng 65 an nanglelo. Lasonsi Lokhimon karcho lake Lokhimon aron kekroi arat an Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong lapen Arunachal Pradesh an sitame amethang methang adovan alongsi talon pon. Thangthang niphai pho ingdeng 65 Lokhimon karcho alongri tin ketalon pon asonsi lakha 26 Duarbagori angkang lakha 2 Dolamara Bapuram Tokbi mate Kuru akengri Lokhimon Dovanpi, Dongjem Lokhimon Dovanpi, Arnai Athoi Lokhimon Adovan, Sarthe Lekthe Lokhimon Adovan lapen Binhum Kiling Lokhimon Adovan along tame alir alon pen talon pon. Jaimek ateng pen niphai phli arni pen legun legam sumlek haihui chelar ponsi puthot niphai pho arni abangke Lokhimon arnam aphan archo pon. Karcho asai jutdet pen arni kangsam porphai pho ahut longle amilur sitame alir alon pen kai pon. Puthot niphai throk arni ke Lokhimon hok aron amei lapen rong isi kecho kejun asai tame deng pon. Lapen niphai throksi arni abangke kepathu lapen lotun ajo tame padoponji ansi sai kangtonji. Lasi Thangthang niphai pho Lokhimon karcho ajaimek along Lokhimon Adovanpi lapen Dongjem Lokhimon Dovanpi along ketalon pon ajaimek lang pon sinang. News Desk Report, TK News. Sarpo sarla aphan ning aklong pen kehai akardom pipajiriklo, dei ho kardom. To pini kevangji tarik 1 April chiklo MLA kilik mate election apharman dak Tarapung ahavar along kepadopon amei along nangchetongdun ilitum ning achethenei, kachinghonnei, non pen kethenei, anong atham achethenei, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang akehai. Lapen nelitum nangrapet Karbi Anglong Autonomous Council along EM akehai, Lunsing Teron akehai, lapen dak dais along kedo Bharatiya Janata Party pen along keklem chepaduk songjapo songjapi, Ronghang saho pen nanglok, lapen sorkari sorkarman, rong asar rong asar do-an aphan tame puthot ning aklong pen kardom pipajirthulo, kardom. Si aji dingpiklo, Tarapung ahavar puthot kevang thuji pu pamatha. Aphrang ke gari motor pen kali keng pensi kedam damlo, kevang vanglo, lapu havar ta. Kanon abang ke toilet lo, masi ekeng pen dam un-ik, bangso kamatha pensi ilitum kachinghonnei CEM akehai Tuliram Ronghang alangli nangpinkhat ateng pensi tovar hut nangpo pusi hadak Panjan. Panjan. Panjan to Tarapung along-e nelitum banghini nangsong alo. Tenda ta pilo bang natuk. Kono election chaklo amatsi adi pangcheng chelang. Lapen Langlokso pen Borpung ano lata ketanglo, non nini bang te ketanglo to, tovar nang-et lo. Sida dak ta ketu yang throk throksi angbong ke nang taha Panjan pen Tarapung adak tame gari motor cheleng unpo. Gari motor cheleng un pulote hala social media along hangjo pipi do. Dak ta nang lathek nanglitum aphan. Lake so kachelang. Tovar avedet ajoine chibu pon nangkok lake. Parhang pon nangkok lake di. Hathoi si kachelangji aphan. Tovar ave puke klem nangkok lake. Hala along puke bhari bhari la social media, Facebook along ta, WhatsApp along ta, kapaklat la. Pen halatum si nangrapdet nangklemdet thakthak ason jo kachekrong krong he. Samai nelitum ke ilam kali, ikam pensi iporisoy kipiji puja. Bangso ajoine si non to ta ketu yang throk throksi angbong ke nang taha Panjan pen Tarapung adak tame gari motor cheleng unpo. Gari motor cheleng un pulote hala Tarapung arat aphan MP Horen Sing Bey lapen MAC Pobitro Rongpi kachongthui amut jumprat rat pamanghu prong. Nilip constituency keparlo Panjan Poisa Ingti arong pen Tarapung kachelengji aphan pusi rat athengno lamjai ponlo bonta non apor pinpur dam me. Kedamtang Arkoi niphai 13, 2021 aningkan arni pen MP Horen Sing Bey Tarapung arat do-an aphan hang pamesi long-e mate foundation stone e tekangsi Panjan Poisa Ingti arong arat lapen Tarapung arat athengno lamchak chipi tekanglo. Non MP kilik nanglele aphrang chiklo jonthom angbong Tarapung pen Panjan adak kacheleng atovar patangji pusi rat athengno lamchak chipi tekang. Anparta ne Tarapung vangsi Team Karbi Anglong atum do-an vangsi arnisi an esan chophrui nang pu anta rat athengno ningje tekanglo. Sitame aharchi anta theklongle lapen ke tovar ta klempipedet. Bangso ateng le pute MP Horen Sing Bey MP kachepahaiji aphansi Tarapung arat lapen Panjan arat aphan lamchak kachipi tekang chotlo puta rat atum pen ningje. Lapen ke MP Horen Sing Bey ke Tarapung arat akesung ke chini pame athema MP Horen Sing Bey ke aphrang risim kangtang ke-ot ahut ta Tarapung loksi kedo abangphulo. Lasi alangli ke chini pamelo. MP Horen Sing Bey ke inglong arat aphan ke kachongthui binonglo ma puta rat atum pen ningje. Lapen Karbi Anglong pen MP kachetoidun ale ke la inglong atok ano alom foundation stone nangron krai chotpo ma puta rat atum pen ningje. Lapen pu MAC Pobitro Rongpi aphan batai hini MAC kepahai ke la Tarapung lapen Nilip arat aphan foundation stone nang-epi chotpo ma puta Nilip arat atum pen chethan saisi do. Bangso ateng le pute non kevangji MP kilik along MP Horen Sing Bey jongsi kithur le pute Nilip arat atum ke MP kilik ahut kepahaiji ke mo aporsi nangthanpo puta rat atum pen chethan. Lapen ke MAC Pobitro Rongpi aphan ke ning kachethe ke avepinlo puta ningje rinti. Lapen ke non MP Horen Sing Bey MAC Pobitro Rongpi aphan chonghongbom ta tovar nangselam pipedet pen ajok non bike kevek atum mate kenam atumsi tangka chirungsi JCB pen tovar selamlo. Lapen ongdung kidukdet arat chongdat chotolo chot atum sitame tangka chirungdunsi pidunlo. Bangso pen ajok Tarapung arat atum non Tata Mobile mate Bolero pick up agari anke chelenglo. Lasi Tarapung arat do-an ta nangkerapdun abangphu aphan ta kachoro pajirlo puta rat atum ningje. Lapen ke non sitame keklemji aphan kachesik pon ta dolo. Tangka chirungbomlo, sorkar aphan kachoton ke non het pen kalilo. Ha ASDC akai ahut penlo puta pherangke atum kahumri dam ahut ongdung atum ningje rinti. Deihori pen Amol Sing Ingti, TK News. Ingdeng 65 Lokhimon Karcho Borlangso Lokhimon adovan penta mesen pen kapaman pon. Pirthe along Karbi ningkan kimi katalon apor pachetondunsi Lokhimon aron kekroi arat kedo-an methang methang adovan along Kurusar Lokhon Ingti Hensek kethan ateng pen talonbom vangbomsi non aphong anke ingdeng 65 an nangchoklo. Lapen Nilip Nihang, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Arunachal Pradesh, Lakhimpur anta methang methang adovan along ingdeng 65 Lokhimon Karcho aning cheparong lakha un-e pin pen sai dengponlo. Lasonsi pining lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Borlangso Lokhimon adovan along sitame mesen pen archo talondunsi sai angdeng ateng pen pachunponlo. Lasonsi Thangthang niphai 5 Lokhimon Karcho arni pamansi Lokhimon akanghon production ahin pen Halloween pensi kevang pu Lokhimon alunjir kimi maiphu Topon Ingti lapen Dhorom asar Soron Sing Teron ahin pen ingpuponlo. Lapen cheparjan alunsepi lunsepo amen Jensing Ingti, Omphu Rongpipi, Lily Terangpi, Rani Beypi, Bhokto Ronghang, Basapi Ronghangpi atum henlo pusi chepaklangpon. La-anchot kali birta keme lake komatne abangphu bangphi atum jongsi Lokhimon alunjir arjuji ninghang pulote Lokhimon akanghon YouTube channel along humri lote long-ikji puta pachinipon. Lapen Jensing Ingti alangli kachethanpon thuke kaiketa Arnam aphan kachesot katengnenedet pen ajok ongdung Lokhimon alunjir alun sitame sonse ponlonglo. Lapen kevangjilang along sitame ansose Lokhimon alunjir kaboche sonse ponthuji aphan kachesik pon dolo puta chethanpon thu. Arnam aphan aning kangsam aning kaparongji aphan pulote lunjir hirjir pen ta isonlo. Lahai ta isi dhorom asailo, lasi komatne jongsi ove kimi angbong sitame lunjir hirjir haihui kabocheji ninghang atum do pulote thek-an ason ta alangli ahin pen kaiketa kacherapdun thekverji aphan ta pachinipon thu. News Desk Report, TK News. Oh, neli men ke Lily Terangpi. Lasi neli sitame lundunlo, jirni jirthom bak alun lundunlo. Sitame alangli lunsepo alangli sitame, sitame lun nangluntha, mate lun nang pu nelitum aphan sitame nangjaponlo, neli ning arongpiklo alangliphan sitame, choro re un-e alangli sitame nelitum la-an mane lun thekthedetji sitame alangli nelitum aphan nangponlo, nangpalun longlo. Lasi nelitum kelun, neli kelundun cheng lake 2008 aningkan si neli lundun iklo. Alun nangli asap dak parjuponji ma? Kechengsi nangli lun alun. Kechengsi alun ke lahenlo. Klimso don penon pune, sorat akanghon kene, voleng kopiko pujine, Lokhi monsi tangdunji osomsi. Hijong jangthu mir ipar, opo Lokhi mon arnam. O Hemphu opo ne rainam, opo Lokhon, ne nangser jangdunnon. Son Killing, ladak Nongtu Borlangso Surjya Sing Teron adovan. Neli thekthedet sitame neli sai keklempon lake chundang pusi neli klembom. Nelitum ladak mate laso dovan along nelitum apor ateng pen karchudunji aphan pura nelitum hem pen che-osi nelitum ladak dovan kangthir a-compound arlosi nelitum apor ateng karchudunji aphan pusi nelitum kechokim chorang ponsi ladaksi riso ejang, riso atum belek, ejang atum belek, lasonsi nelitum kedo. Nelitum abangke Hemphu kethan ateng pensi nelitum, Hemphu kethik apor ateng pensi nelitum apor ateng pensi thekthedet tame archudunji pusi nelitum hem pen tame che-osi nelitum ladaksi kedo iklo.